السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة دلتا انفو. اليوم ان شاء الله في هاد la vidéo غنشوفوا liste déroulante dynamique. الهدف من هاد la liste déroulante هو انه في هاد la table bureautique عندنا ال module Word، l'Excel، PowerPoint، ال Access وال montage. مثلا الا بغيت نزيد module اخر اللي هو مثلا HTML، automatique في هاد la liste غيزاد حتى ال module اللي هو HTML. دابا غنشوفوا la méthode كيفاش غنخدموا هاد liste déroulante dynamique. اول étape غنسيليكسيوني le tableau، après غنكليكي على insertion، tableau، غنكوشي mon tableau، OK. L'étape الثانيه غنكليكي على création، le nom de tableau غنسمي هاد le tableau مثلا BR، غنسيليكسيوني la cellule، غنكتب في la cellule égal، غنسيليكسيوني هاد le tableau، غنكوبي، après غنكليكي على données، validation des données، autoriser liste، في la source غنكتب égal indirect وغنكولي داك le nom اللي كوبيت قبيله، OK. كما كتلاحظوا تافيشا les données اللي كاينين في هاد le tableau. مثلا الا بغينا نزيدو واحد ال module في ال branche bureautique اللي هو مثلا montage، automatique في la liste غيتافيشا حتى ال module montage. وكان هذا هو الهدف من la liste déroulante dynamique.